Lah wali songo iku wong paling roh metode Jawa. Jika macake biasa gak terlalu arah. Sono wong Jawa rada bloter-bloter di baro wis pokoke biasa. Ora kabeh wong kok coba iki biasa. Margo lebih ngerti kondisi. Iku ya sah. Sementing kasil iki. Wes kalimat syahadat darane kalimat soto sah. Syahadat darane sekaten yo sah. Al-Fatihah yo sah. Kalau orang busuk tangkem medo elek. Walat dolin yo sah. Lah engko nek wis anake mondok walat lho kurang kenceng walat. Yo wis ngono lah pokoke sing pertama bapake walat dolin sah napa. Karena kita ini yang dakwah yang tahu kondisi Jawa itu yang tahu kita. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani apa? Makanya tadi. Nah sekarang enggak, orang Indonesia itu mau metodologi dakwah apa yang akses koyo wong Ikhwanul Muslimin. Meniru metode organisasi internasional. Niru ning Pasir, niru ning Palestina. Mereka kondisinya beda, wataknya beda. Kita ini sungi niki, mangane menduan pada mangan daging. Paham? Wong Arab itu butuh wayo mangane daging, lha kowe menduan. Bojo sitoke seminggu ra mesti mbok kumpuli, mangane napa? Menduane ora rutin. Kadang kerupuk. Mulane rawake yo tenang ya, pakanan apa? Esuk mau udangan apa? Oh, mulane yo terus dolemes ngene jadinya Pak. Makanya ini hadis ini bagus sekali. Ning bab dakwah wong liya ora oleh duwe konsep, sing duwe konsep yo para kiai sing mubasyarah ambek karena yang lebih tahu. Ane ketika dibantu, iku malah untane melayu. Mulane jare gawe Nabi, aku ngelola Arabi, kira usah bantu tak urusan iki. Nabi perso mentale wong Arabi iku duit, kayak duit ditambahi nganti ngomentari kamu itu orang baik Muhammad. Tenang, gue saya gitu. Hebatnya Rasulullah itu satu. Ya tentu hebatnya banyak. Di konteks ini satu. Omongannya wong Arabi yang salah di depan umum juga dikelirkan, dikonfirmasi ulang. Ketika komentari baik juga harus didengar orang baik. Orang baik. Gue tenang, saya kira udaranya apa-apa. Itu di dalam rumah. Tapi tadi kamu udaranya aku wong elek. Neng ngarepe sahabat itu saya clear no. Sejak ning sahabat akeh disaksikan kalau dia sudah komentari bahwa Rasulullah adalah orang kayak apa ibaratnya Rasul. Dan itu sah, baik karena servis itu sah. Kayak tadi, ono wong kafir, mbok servis sering mbok kayak duit, jajarno, akhirnya lileh terus Islam. Terus kok Islamnya sah? Sah. Padahal karena servis. Lalu bojomu gelem mbok keloni karena servis sah. Sementing kasih lo ya. Kelon, sementing. Lu butuhmu kasih kelon apa ikhlas saya jawab ya? Kena ini ikhlas ya. Ya butuh kasih lo. Kalau senajan atau nganggu? Servis. Kok pinter. Ini masalah pakaian mau nih terakhir. Sampai aja mungkin. Penyanyi reso nyanyi, malah nasi suaranya ikhlas. Saya tak rapah. Ada lah anak paham. Untuk api rapah lah. Milan. Api paham. Pengiran buahmu tapi bukan. Kok milih sak menangnya kok? Ono kiai, kok kiai. Kiai kula dongakno bojo kula wayu nriman nak sampe saya. Jadi kiai kowe nak pengiran buahmu tapi aku sing kiai ra sampe. Ora oleh cita-cita ngono kowe rapi wedok ngono. Aneh-aneh. Lama njaluk dunya apa? Dia. Ono. Biasa wae. Kok mboten ate itu ngojo. Kulo mboten kepikiran iki. Soal pangeran ngekeki spesial ku mergo pangeran sayang kula. Sampeyan mari ora pati. Masalah pakaian. Ini kita nomor 372. Ini malam ini 19. Kan Selasa itu rolas ya. Iya, malam 19 itu. Itu nggih buat Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Senin. Malam berapa? 19. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu minasiyab ma wajada.
Nabi itu kalau berpakaian itu seketemunya, min izarin, au idarin, au komisin, au jubatin, au ghairiha. Jadi Nabi ya nggak selalu pakai jubah, ya nggak selalu pakai gamis, sekenanya. Yang penting nutupi aurat, apa? Sekenanya. Wa kana yujibu thiyabul khabir. Cuma Nabi lebih sering menyenangkan pakai baju yang bernuansa warna apa? Hijau. Tapi wakana aktsaru siyabihi al-bayad. Cuma Nabi paling banyak pakaiannya adalah putih. Ya, makanya kula niku ora jubahan, wiling-wilingan sunah Nabi saya itu sering pakai baju. Karena wis ora jubahan, nggo sunah Rasul wis wiling-wilingan apa? Putih. Tapi kowe nganggo ireng ya oleh, batik ya oleh. Kan nasional, oh. Ya, Islam Nusantara lah. Gambarnya Sincan Allah sementing nutupi apa orang. Timbang kabari la ilaha illallah terus mbok dugem malah. Wa yaqulu albisuha ahya'akum wa kafinu fiha mutar. Nah ini dengerin betul. Dan saya pastikan teks ini sebagian ada di kitab Bukhari yang jelas sahih. Makanya ini saya pastikan. Karena sudah saya cek. Wa kana yalbasul quba al-mahsyuwa lil harbi wa ghairil harbi. Dan Nabi juga pernah pakai baju hitam. Jadi makanya ojo sidik-sidik ngaram kula waca. Nabi pernah punya jubah hitam, jubah. Faqarat, nah ini walaqad kana lahu kisaun aswadu. Makanya saya ini sering pakai baju putih, tapi seneng santri saya ini ono sing ijo, ono sing ireng, ono sing batik, wiling-wilingan nang niki sah. Makanya saya tidak fanatik, kan banyak juga kiai terutama biasanya wong toreko. Acara ya putih. Semua itu bagus, wiling-wilingan aku kiri sunnah Rasul. Yang kayak saya ini ya bagus, wiling-wilingan secara ilmu semuanya sah. Jadi itu wong alim tenan. Paham guys? Karena sah ya. Sah. Kalau Nabi wa kana lahu kisaun aswad. Nabi juga punya jubah no? Aswad. Aswad artinya apa? Hitam. Fawahabah faqarat lahu Ummu Salamah, lha iki sing kowe ra iso nglakoni. Bi abi anta wa ummi ya Rasul, ma fa'ala dalikal kisaul aswad. Faqal kasautuhu ma ra'aitu qol kana ahsan min bayadi ka ala sawadi sing kowe ra iso nglakoni. Jadi itu kan putih sekali, putih ganteng resik. Terus nganggo jubah wireng, putih kowe tok tegas. Iya kan supaya putih itu tegas kan kalau ada seret hitam. Berarti Nabi nganggo hitam tambah ketok ganteng. Makanya Salamah, jare Salamah kula lu seneng nak jenengan pas waya gilir kula jenengan nganggo jubah hitam. Karena ma ahsana bayadu ka ala sawadi, putih kulit jenengan tambah indah karena berpakaian hitam. Nah sampean kan blak kulit ireng. Jadi dia koyo temani ngono Pak. Ireng kabeh maksudnya. Paham ya? Jadi iku ya tapi ireng sal ya, jelas ya. Nabi juga punya baju hitam. Jadi keliru kalau ada orang cerita Nabi selalu pakai seringnya, makanya hebatnya ulama itu fair. Kata Imam Ghazali seringnya itu putih, tapi juga pernah jelas ya. Macam-macam. Terus wakana yatakhattam, Nabi juga pakai cincin. Tapi orang bujiman ya, wakana yahtalmu bihi alal kutub. Cuma cincinnya Nabi dulu itu dipakai pengganti apa? Stempel. Masyhur ya. Nabi dulu kan dakwah ke raja-raja, terus ngirimi surat ke raja-raja. Ya tentu yang menuliskan Sayyidina Ali. Singkat cerita, terus Nabi diberi informasi ya Rasulullah, para raja itu tidak mau baca tulisan kecuali ditok terus. Terus Nabi minta dibikinkan apa? Cincin Muhammad Rasulullah, dan itu otomatis jadi apa? Tok. Apa cara tok? Stempel. Jadi jelas. Nah saya ini cincin nunggu stempel apa nunggu gaya-gayaan? Saya nunggu orang percaya stempel. Ya. Terus ini kalau bocor. Wakana yalbasul qolanis tahtal amain wa bighairi amamah. Nabi sering pakai peci putih misalnya terus diserban. Jadi peci dulu. Banyak yang ngerti tau kayak orang Arab-Arab. Pakai peci putih dulu terus baru apa? Diserban. Warubbama naza'a qolan suwatahu min roksi faja'alaha sutrotan bena yadehi summa yusolli ilaiha. Jadi Nabi itu sederhana sekali. Kadang-kadang tapi tidak selalu ya. Nabi yang sering tentu pakai amamah, pakai serban, ya kadang pakai peci. Tapi Nabi itu pernah pakai peci saja, kemudian pas sholat itu tidak ada sajadah. Terus peci itu dipakai sutro. Ya orang kalau sholat di tempat terbuka, kalau nggak ada sajadah kan dikasih sutro. Sutro itu kan. Itu Nabi kadang sederhana sekali, supaya gini bingung. Segampang itu.
Akhirnya apa bajingan, bajingan tigo. Semudah itu. Tapi pernah saja ya, ngomong anggap sering, anggap ketemu buku. Pernah sama sering itu beda, buatkan dari, paham ya? Terus warubama lam takun al amamatu fayasubdul isoba ala rosi wa ala jabati. Nabi itu kadang ya nggak pakai serban, nggak pakai peci. Mau sholat itu cukup diikat. Sebetulnya rambutnya nggak nutupi badan, cukup pakai apa? Ikat. Ya kayak, tapi coba no kayak perayaan 17 Agustus. Ya cuma kalau ini cerita no ilmu nih. Jadi uang terlalu fanatik, kudu jubahan terus, ya ada juga. Kudu keturunan terus ya, ya juga. Pakai amamah terus ya ada. Kalau gue ini bener, jelas ini gitu bukan. Ya jelas tak jelas. Ora jelas. Tapi jadi jelas usah tak wacak no ini. Jadi nyatanya ya ono bener. Paham ya? Wong kula waca. Wa kana idzalah bisa jadi dan atau khalaqa siyabihi miskinan. Ketika punya baju baru yang bekas dikasihkan orang. Itu sing ngiru akeh. Tapi aku kan bekas tenan semua elek banget. Nah, Nabi ora nganti elek banget terus digawe. Apa? Terus digawe. Ini penting saya utarakan karena masalah sholat. Dan ini ada di Bukhari. Saya sering misalnya mulang casaran itu ceritain. Di Bukhari di bab sholat. Jabir itu sahabatnya Nabi. Dengerin, ini peringatan kanggo wong sing sok. Jabir itu sahabat dengan Nabi. Minas sabiqinal awalin. Bukan sekedar sahabat, minas sabiqinal awalin. Karena sahabat itu kan ada 3 periode. Wasabiqunal awaluna minal muhajirin. Jadi sudah sabiqun sudah awal. Ada sahabat muhajirin tapi tidak awal. Terus ada ansar. Jabir termasuk minas sabiqinal awal. Itu pernah dia itu bawa jubah. Ngono, betul apa? Jubah, betul amamah. Moro masjid dicandalo, jubah itu dicandalo. Amamah itu dicandalo. Terus sholat itu nganggo sarung tok. Ditakokne bulune dicancang. Kok wong kuno-kuno, kita ora film-film kuno perjuangan itu. Sarung tok ben nutupi udele apa? Ditaneni, diiket ning gulune. Wah, tabiin komentar kabeh. Tabiin pasti kowe sengke. Wis jubahan, serbanan, ono yo rigaan barang. Soal dua ger cukup. Kowe aku ngene iki ku jarak, liyaroni al ahmaq mislu kowe aja apal hadis iki. Ben wong bintu-bintu kowe kaya ora. Kowe piye-piye salat ku nganti jubahan, nganti imaman mergo kondisi wis kebuka kabeh. Dhisik iku kabeh sitok wae wong ra duwe. Duwene mung sitok. Artinya gini, kita berpakaian sempurna itu karena sunat apa karena mampu? Karena mampu. Iya betul. Tambah agak barang aja menurut bagian uang ini raka. Sama tak cerita nih, dhisik jenenge Sa'labah. Ora api-api itu disebut hamamatul masjid, merpatinya masjid. Iku sekali salam iku melayu mulai. Ditakoki ya Rasulullah, kowe kena apa gerbar salam melayu mulai? Bojo kula ning omahku jek udo. Perkara nek labine dienggo sing saking larate ra. Lengge to era-era perjuangan ae mbah-mbah kita nganggo goni. Sing ada sak. Iki gono apa? Pakaian hanya yang nempel di tubuh. Nah misalnya zaman babam dijajal lonto pakaian semua nempelin tubuh terus mending ini kesunatannya sholat itu nganggo jubah, nganggo amamah, nganggo rida. Yo ora sido sholat aneh-aneh. Mulai cara blok Indonesia itu bener. Sebagian kiai bin jubahan serbanan. Para habae bin jubahan serbanan. Wiling-wiling anak iku sunah roh. Ana kiai-kiai minimalis kok kowe ini wis nganggo lem sholat. Wiling-wiling anak ngono iku yo wis ora usah saling olo-olo. Sementing nganggo ilmu, aja nganggo uring-uringan apa-apa. Kalau waca ya. Iki waca jelas. Niki jelas nih, pengalaman 374 juz sekawan. Wa rubbama shalla fi baitihi fil izaril wahid. Multahifan bihi mukhalifan baina tarafaihi. Jadi sarung sitok dicancang tunggu. Gul. Sakene. Wa yakunu dzalikal izar alladzi jama'a fihi yauma idzin. Jadi ora koyo kiai saiki kan engke ana sarung go jima, sarung go ning jedhe, ana sarung go apa? Salat. Ana sarung go penampilan pidato barang, Pak, ya. Nah dhisik Nabi ku ya enteng wae. Ya baju sing dienggo ngumpuli garwane ya iku baju sing dienggo salat.
Karena yo Nabi kan gak tahu yang kayak apa kowe Pak. Bukti ya, wa yakunu dzalikal izaru alladzi jama'a fihi yauma itu. Saking sederhananya maksudnya. Wa rubbama shalla bilaili fil izar wa yartadi bi ba'di saubi mimma yali hubba wa yalqal baqiyah ala ba'di nisa'i. Jadi kadang Nabi salat serbanan. Serbanan jebule ngerti nyun sewu garwane kanyeben mergo pas musim dingin. Ya serbanan dicoplok nggo kemul garwane terus dene salat tanpa serban. Ya itu kok intine ibadah digawe gampang saja. Nah kowe kan enggak. Wah penampilan, apa? Ini nggak pengiran rata nara penting penampilan Allah karim tuh. Tapi HP ini mau cerita betapa sederhananya Rasulullah. Fayusolli kata, ya Fayusolli kata. Terus ini cerita-cerita betapa Rasulullah itu sederhana sekali. Terus suatu saat pernah Nabi itu wakana komi suhu masdudal asror. Nabi itu kalau pakai baju, pakai jubah, ya jubah itu orang-orang Arab. Dia sering masdudal asror, kancingnya dikancingkan semua. Orang Arab kalau baju kan tiga, misalnya ada kaos dalam, ada baju, setelah itu ada apa? Jubah. Ini jelas. Wakana komi suhu masdudal asror. Kadang Nabi itu ya kancingnya dibenekno kabeh. Warubbama khalla al asror fi sholat wa ghiriha. Kadang ya bledah gak dibenekno. Kok ki Jawa ya ki Jawa. Tak pernah ki Jawa malah benike gak pas. Jadi Nabi itu begitu mudah. Lu jelas tak takbire. Wa kana qamisuhu masdudal asrar. Jadi kancing-kancingnya terpasang. Gamane bener. Warubbama halal asrar. Kadang kancingnya terbuka. Di sholat wa ghairiha. Saat sholat maupun di luar, kayak apa mudahnya Rasul? Saya ini uang dure iso ngaji, kayak Rasulullah itu satu tipikal. Sholat Jumatan, kokonan kabeh, seragam kabeh. Nah orang ngono sawangane orang, saya ini lagi jadi satpam wae sholat terus piye? Sing pegawai Indomaret wis seragam wae sholat. Kok saiki kok sholat wis seragam, lambinan takwa kabeh. Mbok lambine bawa merah roh. Ora usah ngono sing nang jaga Indomaret macak ngono wae salat yo nang salat sing jaga SPBU sagam ngono wae salat yo salat gampang. Karena Nabi juga gampang saja. Pakai putih ya pernah, pakai hitam ya pernah, kancingan ya pernah, ada kancingan ya pernah. Semudah itu. Mana ini sama dengan ngaji. Ini kitab Ihya dan saya tahu padanan ini di Bukhari di Musnad Ahmad. Saya jamin ini secara riwayat ya masalah. Ya tentu saya ulang lagi ya, semua itu ada ukuran. Mulane kula seneng ono Habib yang juga iki seneng ngiringan sunah Rasul. Mulane ganteng ya pantes. Nabi wong aku iku sendiri wong Jawa ae wis ditetir Jawa wis pokoke salat kancingan kadang ya ora. Kancingan pemene bar diamuk bojone jamaah ya kancinge keliru-keliru apa. Sementing takbir aja keliru. Paham ya kok nang apa kabar wis bar. Ini jelas ya. Jadi wakana qamisuhu masdudal asrar wa rubbama halal asrar fi sholat wa ghairi. Jadi ini kalau minta sekali ya bahwa sifat-sifat Rasulullah seperti ini membuktikan bahwa benar-benar rahmatan Allah. Jadi semudah itu. Tapi yang jelas kalau minta tadi yang bab dakwah ya, metode dakwah apapun itu tanggung jawabnya. Meskipun dengan servis siapa, yang penting tidak ada kebaik. Jadi gak apa-apa, kalau anak kita baiknya karena kita kasih uang, kita kasih. Nah dia gelem sholat karena dikasih uang, kita kasih. Lama-lama sholat tak jadi kebutuhan. Kalau diceritani Mbah Mun ini kisah nyata, sengarang anak itu tak wali abdal. Beliau punya guru wali abdal. Lalu disini orang wong cek sholat, saya kira wong budak. Iku nak kepengen roh cawe itu. Nah saya kira kepengen roh cawe itu kan gampang, mau angkatan sebab neng kafe. Disini iku kepengen roh cawe itu, kudu ibu tukang ngurusi bayi. Bino santri kurang ajar, kepengen roh ninge, roh adat kiai, anak kiai jadi apa? Iku ibu jadi bakul bayi. Mereka sing roh ninge pas andukan, pas sarungan, toyo kira-kira bangsa kawasan jeding, apa kawasan apa? Nah ini Jogor harus berukut. Dia ini orang kepengen roh sing berukut, kepengen roh, gak kurang ajar. Singkat cerita dia ini bakul apa? Bakul banyu di sini kan gak ada selang, ya dipikul dilebokno, jeding. Ya mungkin kadang ninge apa atus rajin bab kan, mungkin kadang ujeng ini jero. Oh,
Lah kiai ini wali abdal sing di omah wali abdal. Ya ora nek santrine kurang ajar ya ora. Dadi baro. Wong cara dekne enak untuk rego murah. Dadi wis dinikmati wae. Dadi wali ku ana kesalahane wong ya dinikmati wae. Regane murah oleh angsal sing penting kula nu langganane teng mriki. Lah gak liya boten ngitmai kiai yes. Padahal niate elek. Niate ku elek. Warang berbulan-bulan, ya ini gak reaksi, mangkel. Kok mau reaksi gitu? Jadi diceluk. Cung aku ronia, tunggu ora seneng anakku. Nggih. Pengen bapak nol, kula rapi. Tak rewangi ngeten mugi kula seneng anake. Ya ora apa, ana syarat. Kowe jamaah ning Masjid Haram. Guru Nabi Bakar satu uripe ning Masjid Haram. Jamaah ning soft awal 40 dina pas. Mbok tak pek. Mantap. Nggih siap. Jamaah 40 dina. Kok ngarep. Soft awal kok ngarep ning Masjid Haram. Warang bar hari ke-40 digandeng ke guru ini sana. Ada yang mulai tak akad. Tak mulai nih guru. Wonten apa? Tak akad no mbek anak. Wong janji. Lah kok jenengan akad no? Ya kan opae jamaah 40. Ngamuk. Nyek tiyang salat ge montok opah bojo. Kula salat mun hari kedua ketiga pun lali mbek anake. Jenengan wis kebutuhan dadi saleh sahabat. Nanya wong. Gak gelem-gelem, mboten. Wes gak gelem-gelem tenan. Minggat mergo mau nanya wong, salat diterima untuk pas akhir bar. Gitu. Nanti anak-anak kita setelah kita servis hasil kacile, nanti tauhidnya akan makan karena ini kalimatul hak. Kalimat yang punya eksistensi nyata pasti akan dicerna oleh akal yang hak dan nanti ketemu hak. Jadi gampang ini, Jom, kowe nak garap pempes bener tak kayak di 10.000, terus garap 2 ditambah 2 4, garap 3 tambah 3 4. Dia garap bener karena kamu servis. Suatu saat kamu servis tapi wis dewasa. Apa terus ditulis 2 tambah 2 15? Lu tuh kok 15? Garap kayak duit. Nggak akan begitu karena kebenaran sejati pasti diterima oleh A. Paham tenan turun. Paham ya? Singkat cerita bareng bocah putus asa dirabekno tuh digoleki di baro wis ikhlas tenan momot paranine. Dong saiki kowe tak dadekno mantuku mergo ikhlas. Nggih, terus dadi mantu deh. Piye gitu. Tapi yo kasil lah kena dadi mantu. Akhirnya kiai ini sing Ustaz Jom bihak ki ikhlas ku saiki ikhlas ben dimantu ikhlas. Akhirnya dadi mantu deh. Tapi lewat jalur yang berbeda. Mengenai pulau suwon itu tidak wae ora usah nganggo pikiran, nganggo rasa. Nganggo nopo? Benaran harus kita perjuangkan meskipun dengan share.